Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 22. Perkenalkan, nama saya Herlina. Nama saya Priscia Delia. Nama saya Ramaritya. Nama saya Wahyu Arwin Pratiwi. Nama saya Antia Karina Sera. Di sini kami akan menjelaskan tentang obat yang telah kami buat, yaitu dengan judul Impipa OBH Sirup. Mari kita simak penjelasannya berikut ini. Di sini saya akan menjelaskan komposisi obat Impipa OBH, yaitu tiap 1 sendok takar 15 ml mengandung 1 gliserin desulfus 0,4 gram, amonium kloridum 0,3 gram, amonia dispiritus 0,3 gram, oleum anisi 0,012 gram, dan alkohol 90% 0,228 gram. Saya akan menjelaskan farmakologi dari obat Impipa OBH Sirup, yaitu sebagai obat batuk dahak yang mempunyai efek perangsang terhadap saluran napas sehingga saluran napas lebih longgar. Saya akan menjelaskan tentang indikasi dari obat Impipa OBH adalah untuk mengobati batuk berdahak. Saya akan menjelaskan kontraindikasi pada obat Impipa OBH, yaitu pasien dalam keadaan hipersensitif terhadap obat flu. Hipersensitif adalah alergi atau reaksi berlebihan terhadap obat flu. Saya akan menjelaskan efek samping dari Impipa OBH Sirup, yaitu pada dosis berlebih kemungkinan menimbulkan asidosis. Asidosis adalah terjadinya kenaikan asam pada tubuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadipun, saya Putri Alfa Nurdianti dari kelas sore ingin menjelaskan tentang OBH Sirup dari mulai dosis pemakaian, cara penyimpanan, serta peringatan yang perhatian. Untuk dosis OBH Sirup itu adalah dewasa dipakai 4-5 kali sehari, 1 sendok makan 15 ml. Untuk anak umur 10 tahun 4-5 kali sehari, 1 sendok makan 15 ml. Cara penyimpanan OBH Sirup ini adalah disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius serta terlindung dari sinar matahari secara langsung. Terus ada cara peringatan dan perhatian. Itu yang pertama, harap ke dokter apabila batuk belum sembuh selama 3 hari. Yang kedua, hendaknya obat ini diminum setelah makan. Terima kasih.